Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di minggu pa 20-hon dung Trinitatis. Ima di tanggal 10 Oktober 2024. Hatan itu hata na tersurat di buku panurirang Habakuk bidu 2 ayat sada rodi ayat 4. Dohot topik minggu halak partigori mangulu do binahen ni haporsiaonna. Orang benar akan hidup oleh percayanya. Hujaha madihita songonoma didok hatani Tuhata. Di atas panatapaku duau jongjong jala tidangau tu partano batuan. Jala manatap-natap au marnida manang aha sidohonon na tuau. Jala manang aha alusna taringot tu alu-aluku. Jadi ninna Jahoba mengalusi au. Surat toma pangukaponi jala uhirhon tuah kabatu panuratan. Asatakas tarjaha nang pamulus. Ay taringot tuti kisugo dope pangukaponi. Jala hapogan mariahi ujung. Jaladang margabus. Tung surape lumeba say paimaima mai ay say narodo sugut dang tagamon tartading. Idama natial doibana daktigor rohana di bagasan. Alayang go halak partigori mangulu do binahen ni parsihoho na marhapor siaon. Ima hatani itu hatta. Alayang go halak partigori mangulu do binahen ni parsihoho na marhapor siaon. Orang yang benar itu akan hidup oleh percayanya. Ima didok jauh batu panurirang Habakuk. Atik pe adong do di ida panurirangi na mangulu ala nitialna hidup karena membusungkan dada. Adong de yate. Anggo soalaniau, anggo soau ninna rupani. Adong do na mangulu songoni. Alai anggo halak partigor mangulu ma di bahen parsihoho na marhapor siao. Jala adong domusena mangulu alani kesombongan na. Mangulu alani hajahaton na. Lapatan na dang mamitor di musnah katuhan Indonesia portibion. Di paloas doy mangulu. Jangan-jangan hidup mereka kelihatan lebih baik daripada hidup orang benar. Idaun sahirana duminggan nguluna sian ngulu niaka partigori. Molo didok halak partigor ima akahalak na marsihohot di haporsiaon na marsihohot di prinsip na atik pe gudang tekanan dohot ela-ela na mangelai bana. Jadi molo didok halak partigor manang halak natigor bukan berarti tanpa celah. Manang dangadong be hahurangan na manang hagaleon na daun. Ay dangadong jolma di portibion na songoniate na sempurna dangadong jolma di portibion. Sudido marna punahon hahurangan dohot hagaleon. Idubina didok si Martin Luther simuliuctus et peccator, manusia yang berdosa sekaligus yang dibenarkan. Halak partigori dosbei songon hita yang memiliki keterbatasan. Hamu kadongan sipata juk doroha mamerengah kajol mana jahaton. Jut roha dada alani hajahaton nai. Anggoido nunga taat tusi guarna pena jahatati. Jut rohata alana saihira na duminggan idaun nguluna sian akan namangguari dirina halak partigor nak ini. Gabi tubu makecemburuan dihita. Bahkan dak sawati rupani nama dok songonon. Percuma doi beburju. Soharu adong halubian niba di bait Tuhani sian akapar jahatan. Gabinin na anggorohatan yang madok mamitor diri pasut Tuhan ima
akapar jahati siap pertibion. Unang lam gijang rohana, on lam dipasobutuhani do nasida mangulu. Alanida kola cemburu mamereng akana jahat si songoni, alai gabi tubuh padilian. Udahlah, inna rupane. Atumigom ma marjahati besongo bayan. Si polisi mok botang-botang, ay sohya marsahit. Tido nuaing, hape hitaon lam tapajonok tutuhani, lam tapaburju, sahira nasolam maradian akan nama sahita hilala. Jadi di sada sisi boydo hita gabe saya songon na merasa cemburu bahkan madabutu padilian ala sahita bading-badik korupani. Ay dia do lapatan na au burju, dia do lapatan na au denggan, dia do lapatan na au na martuhanon, sanin na rohatta, saita igil rupani hasurungatta, sian aka parjahati. Hamuak kadongan pakilalan si songonom ma nahya didok parpesalmen songon natar surat di pesalmen 70 tului. Selengkap na didok songonon. Ay mangiburu doroha kumida akana juga roha dukwida hasonangan nya kapar jahat. Ay danga dong parniahapan nasida rasi rasa mate nasida. Tabos do daging naside. Dang marhangalutan nasida songojol mana asing. Jaladang marsipal-sipal nasida songojol mana asing. Dibaheni marhoruk-horukon gijang ni roha nasida. Jala maruloson parhilangon. Pola songon na bosol mata nasida di bahem mok-mok na. Disalpui nasida dua kapikiran ni roha. Say mangarehei dohot pahata-hata pangarupau do nasida mangasahon hajahaton. Say tumiddi do pakuling nasidei. Hira ulpuhan sian benua gijang do padok ni pamangan nasida. Jala guru dok ni dila nasida do tanoon. Dibaheni do bangsona marbalik tusi jadi butongan man nasida manuburai akadidok nasida ma tungadong ma diboto debata jaladang adong parbinotoan dinatumi buli idama ima akapar jahat say mardohar saliling-liling na lam tusuksuk na hamoraun nasida tung nasomar niula do hape nahupapi tairo haki jala nahuburi i tangakku di bagasan hapi tao. Ima pergumulan ni parpesalmen ni. Jadi dia merasa gabe galau rupani dibereng ibana kapar jahati lam tudoharna hape akasula nadingkan sula natigori justru lam soadong idau rupani akapar sauliat di ibana. Gabe sahat ibana tu namadok tung nasomar niula do hape nahu papitai rohaki jalan nahu buri i tangakku di bagasan hapi tau sahira na sia-sia dihilala ibana burju tutu pakilala ni parpesalmenon pakilala atta doi hita piolo do songoni gabe cemburu hita mamereng akapar jahati ala sahira na duminggat tahilala nguluna siak kita jala sahira na dipasobutuhani na sida songoni lapatan na adong rupani pembiaran siat Tuhan. Holani akamang dohot tamuinang parpesalmenon dang so ibana diungut-ungut si songoni. Dang gabe marjahati ibana. Dang gabe ditinggal hon ibana haporsyaonna. Dang gabe ditinggal hon ibana jalan lurus naung nidalanan na nasalilingon. Pada akhirnya sahat do ibana tu sada kesimpulan maddo parsatokina do hape ngulunya kasulah jahatoni. Idau do say songon na mardo haraka parjahati. Sa sitong na dusnu nasida songon mimpi ketika terjaga. Mimpi betapapun indahnya kalau kita sudah terjaga dari tidur tetap akan sia-sia. Nipi do hape nama saya. Sayangnya masih banyak orang yang lebih senang tinggal dalam mimpi walau itu semu. Jadi adong masahalak ama na mangula di haumana huroha ala nilujana na mangulaon maradiam maibana di udung-udung na nadong di haumanai dina terpudumi ibana marnipi maibana dapotan lotre
1M. Lacir rohana dini pinai. Hape pas lau majalo hepeng sisa emi ibana mamitoro ma inatana manaruho tugu arianna. Pa dungoho manga majo nina inato marupani huhu madungoi amatai. Mabigi suarani inatai amatai muruk maibana. Ho mangan. Manga sainimu di botohodo ngapas naik kujalo nakin hepeng saem pitoroho menunggu liau. Sudah mehepengi hujalo. Hai ngadungo biau. Nina amatai matu inatai rupani alani kesalna. Hape ni pido sudiyati. Hamu kadongan saha porsiaun kurang lebih songonido nuaing natajaha di buku Habakukon. Daktar jalo rohani panurirangi cara ni debata memperlakukan akapar jahati bahkan saat dui bana tu sada kesimpulan madop pabuana di pasobu debata dua akapar jahati di hajahatonna di bidusada ayat 21 ayat 4 songonom madidok sadia lilingon ali jahoba jauh-jauh matua so ditangi hoko sai hualu-aluho tuho hadubuon matua so manupako buasa tung patarida honom mutu au hageduhon jala marsobu-sobu ho paida-ida hangaluton pangarupaon dohot hadubuon di jolokku masa perselisian jala tubuh perbedaan alani lumlam do patik jaladang dung ruar uhum nasito ai dirohai halak parjahatido halak partigor dibahini piol do uhumi ruar ima didok panurirangi songon bentuk kekesalan na tujahuba hira namar sobu-sobu tuhani di situasi si songoni alenak pesongoni dak saha panurirangi tu namana lahod debata dus songo parpesal meni rupani nak kiningan antik pedi ida ibana adong ketidakadilan alai dak sahat ibana tu namana lahon debata di payhuti-hut ibana do songo dia debata mengatasi sudia kana masai bahkan nama cai denggat taida sian sikap ni panurirangi jala omma nagabeti ruat di hita ima di paima ibana debata bertindak disudiakan masai jadi dang gegabah ibana jaladang pitor di bayi nuribana rupani pikiran na do guguna mengatasi sudiaka persoalan nak kiningani di paima ibana do petunjuk siat debata dia mana ikon si ulah hononna iruna taida di ayat sada dohot ayat 2 di paima ibana petunjuk siat debata dia mana ikon si ulah hononna atik pesipata agak lumeba agak labat tong masabar paimahon na pasti dakya terlebat Tuhani mengurupi kapartigori jala dakya salah Tuhani bertindak di boto debatado ahana pantut bahenon na tuah kapar jahati tuah kajol manatiali nasai membusungkan adoranai jala molo di pasobu Tuhani pihak kapar jahati di hajahaton na atik tung na menguji hasatiaunya kapartigori dui hamuah kadongan turpukon manugiho kita nuaing mengulu mahita binahen ni parsihohot tamar hapor siaw atik pe adong taida na mengulu ala ni hajahaton na unang pola cemburu hita disi unak pola mangiburu hita disi unak pola gabe madeli hita disi unak pola tasalahon Tuhani molo gabe hirana di pasobwi rupani mangula si songon unak pola gabe mago hapor siauta molo sipata taida suharsian na tapikiri unang pola gabe marungutungut tita molo sipata tak pitor dipicang Tuhani akapar jahati songon na dirohatai dak pola ta ajari Tuhani patupa si patupaon na tuhita nang tu akapar giduki hot mahita di hapor siautai unang be munggilunggil taingot mahata ni tuhata nama dok tuhita di bagasatikion manguludo akapartigori binahen ni parsihohot na marhapor siaon. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami say pasu-pasuhom may asagabe marurat marperbue hatami di ngulu nami jala di perbue honi perbue na denggan perbue na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho.
Amin.